Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua vei kemuni na dau vakaulori. Donu vinaka. Pacific Energy. We are who you are. Ei, bula vinaka Mike. Bula, bula. Happy Friday, happy Friday. Vakanuinui vinaka tiko, thank God it's Friday. Right. Ra dau tukuna tale tu ga e levu vei keda. Io. Na bogi ni siga Vakaraubuka vaqo. Donu vinaka sara ga. E bogi ni veiyanuyanu. Ia, keirau vakabula tu na yasana 14 kei Viti. Vakabula tale tu ga vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura tale. So vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. O taci daru. Au ko sara ga rau veitaroga. Mai Kadavu. E vei o taci? O koya sa qai tiko, e kauta na matai tini avu i Kadavu. Mataka nikua, keirau qiri tiko kei Atu. Tukuna o koya e bera na kele ni waqa, sa dodonu me kele makawa. Io. Ia, bera tiko vakalailai, sa qai ratou kele tiko ni sa sivi toka vei keda na 8 ena mataka nikua. Na cava e vakavuna na bera ni kele ni waqa? Qori macala. Tukuna o koya ni sa na kaukaua na ua. Io. Ke o kave tani ni waqa ya. Io. Ni sa kaukaua ga vua na ua, dredre tiko ni kele. O taciqu sara ga me qori na jona, me tauri me viritaki wai. Qai mai o Babu. Io. Tukuna o Babu, sa me tukuni vei kavetani, kevaka e dredre ni na kele vinaka qai yavalavala tiko na kaukaua ni ua baleta ni mamada na ikelekele, me kelekele o tacimu. Sa wara me vude mai cake. Au na vakabula tiko na yakavi nikua. Io. Duidui tu na gauna eda vakarorogo mai kina. Donu vinaka sara. Mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori mai UK. Right. Au na vakabula tiko kei na vuvale na Rabeta. E, dou bula vinaka, dou bula. O turaga naita. Io. Mac Rabeta, turaga ni Raviravi mai Beqa, na marama na watina o Mere Bai Rabeta. Koya. Qo na marama ni Naqarani, Nacomairau. Au na vakabula tale tu ga ni vei rau na gone, o Matthew Junior. E, bula Mac. Vata kei Sunia Rabeta, dou sa bula vinaka na veitamani mai UK. Ena mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Sa dina. Vei keitou e Viti sa oti tiko na 6. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Na vakabula tale tu ga vei turaga naita. Io. Tupe Nanovo. E, Fals, bula vinaka. Sema sara tu mai Amerika, dau tukuna ga o Tupe Nanovo. Io. E dua na kena leqa ya. E dua beka na kena leqa ya. Ni bula, ni bula vinaka turaga naita. Vata la kina na vakabula tale tu ga vei rau na turaga e rua, Samu Tamanivalu vata kei Joseph Koroivueta. O nanuma dau Samu Turaga Tani. Qai, mai Lodoni, UK, rau sema tiko mai na gauna oqo, vakanuinui vinaka tiko vei kemudrau na turaga e rua. Donu vinaka. Vata la kina mai Wainibuku, na vakabula tu yani vei Kitione Batiwale. Bula vinaka, bula vinaka, Kiti. Mai Wainibuku, vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi vinaka nikua, ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai Wainibuku. Ena loma ni koro vakaturaga mai Delasui, Namalata mai Tailevu, na veivakabula tiko mai na kena turaga ni koro. Keitou a sosoqona vata tiko na noda na somate mai na koro. Au na vakabula tiko vei Makuluke, Rasela, na Tukei Valley Block, vata la kina vei Momo Gang, bula vinaka gang, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ratou marautaka vakalevu. Mai Wainibuka raraba, era sa dau tune in tu na yakavi vaqo, vaka me sa porokaramu tu ni vuvale na koro ya, me ra dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Koro cava? Delasui, na qo na koro nei Honorable Pio Tiko Duadua. O, io. Dou bula, dou bula vinaka na wekaqu mai Northland. Qo. Ena Vualiku kei Tailevu. Davo na qori ya, Mike. Mai Delasui. Right. Ni sa ratou qai yani na wekaqu mai Delasui, me ratou qai yani Korovou tano, me ratou via lai danisi na dua na vale ni danisi tiko mai Korovou. Io. Na yacana na Bull and Bell. Io, io, io. Ratou qai yani, o ratou sa sogo tu mai vaqo na katuba ni Bull and Bell. Qai ratou kacivi ko na itaukei ni Bull and Bell. Oi! Io, io. E dua na vale ni danisi e warai, warai ke warai keitou na caqiti ena bula. Ia, vakanuinui vinaka tale vei kemudou. Tamai Tui, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale. Ie. Ie. Au sa qai raica dua na tamata kaukauwa e vuravura me via caqeta na buloko. Ia, caqeta na buloko, caqeta tale ga na itaukei ni Bull and Bell. Ni levu tiko na yaqona mai na koro. Io, io, io. Ratou vakanuinui na yaqona qo me lai sava ga e Bull and Bell i Korovou. Donu vakavinaka sara ga. Qai o ratou matarukuruku levu sara ga mai Bull and Bell, tasogo tu. Io. Close. Close. Sa volai sa toka mai kina close. Qai ratou qolou cake o ratou vei taukei Bull and Bell. Oi! Io. E dua la ka ko se warai. Ke warai keitou na caqiti ena bula. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, sema tu mai vei kemudou na marama, vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na tavale. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga yani vei na veiba ni gunu yaqona. Donu. Era sa tekivu soso yaqona tu ena veiba ni, au na oti qo, au na gole tiko vua na dua na dina. Oi. Au na gauna oqo, Mikaele, au vakatabui au tiko na gunu yaqona. Au sini vakatabui au. Io. Au vakacegui au tiko na gunu yaqona me dua na vula. Sa dina. O qai lai gunu yaqona ina koro. Io, ko ina koro ya, au sa talanoataka oti na Dredre Ga Mo Cegu na noa. Io. E dua na liga ko solia mai vei au na bilo ya. E cava, liga tabu? Au sa sini rawa sara ga ni na qai vakasuka. Au sa rai ni o koya sa, qo dua na vugoqu. Oi. Keirau warai ni dau veitalanoa. Sa dina. O ratou sa qai nakita na cauravou ratou qaravi yaqona tiko, solia ga vei na vugona me kauta vua, o koya na qai gunu. Drau sa qai veitalanoa na gauna ya. Au rai tani tu, au qai dua noqu qai remi vaqo e liu, sa dodo tu mai na ligana. Qai kauta mai o koya vei au e dua na bilo. Io. Sa ka lailai ca sara. Io. Era na tiko mada ga o kemuni, kemuni na tu. Sa bilo lailai mada. Qai na levu ni yaqona tau tiko kina, veve vatoka ga qo. Sa qai lailai sara. Io, sa qai lailai. Sa dodoka tu mai ko sa tukuna o koya, ie, dou bula. Ko na ie, dou bula ya. Io, io. Au sa rai tu yani vaqo. Io, io. Au sa sega ni rawa sara ni qai vakasuka se meu tukuna vua niu cegu tiko. Obo. Au sa mani obo ga, au gunu, qai gunu tale ga ni au raica na mata i Jena i Jone. Io. Ni sa mata cudrucudru mai vei au, baleta keitou keirau a veitalanoataka yani vale. Au na tere levu ni yaqona na koro, au na kana ga. Dede ga oti ga na vakasigalevu tou sa lesu tale mai. Na mata cudrucudru mai ni Jena i Jone qori, e rawa ni qai tukuni kina ko na meke ya, ni sa na lagati vei kemuni na gauna ya. Suka na meke, moka i vale. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy. We are who you are. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. O yau Mika Qalobula. Sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai sema mai qo. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Kevaka o se bera ni gunu ti tiko ena yakavi nikua, se o na qai vaqara me dua na ilavo ni memudou ti ena mataka lailai ni mataka, na nomu vinaka na Na Bakers Fresh Breakfast Crackers, o koya e foundation vinaka tale ga ni gunu yaqona Vakaraubuka, se cava? Oi, me chesa, au sa raica e dua na, au sa raica e dua na turaga. Io. O koya e dau chesa bisikete. Io. Koya na veigauna kece ni qai lai gunu yaqona, e dau tau tu nona beki, dua na pakete bisikete. Vakacava na duka ni batibati ni bilo? Ni bisikete qori. O koya ni oti na gunu yaqona, e dodo sara na pakete bisikete. Wa. Au sa vaqo vua, oi. A gunu tiko na mataka lailai? Qo na lai kana tale ni na suka, ko na kana ivakayakavi, na kana ni oti na gunu yaqona. Io. Koya e muria tale na nona iyatu. Wa. Au vaqo, oi, warai ni drau mau vale ni drau. Ia, kena igunugunu ni benisini vinaka na Pacific Energy. Pacific Energy, we are who you are. Vei iko draiva ni lori, ni sa tukuna tiko mai na nomu sikinala, na nomu lori qori, ni sa E, kena ibalebale empty, sa dodonu me sa na tawa, vakona vei Pacific Energy. Donu vinaka sara. Sa vinakati me tawa na engine oil, na brake fluid, sa ra malumu tiko beka na cagi ena nomu taya ni lori. O draiva tiko vaqo, sa vaka e buawa tiko na windscreen ni nomu lori. E dodonu me na sava vakavinaka. Sikinala sara vei Pacific Energy service station qori na vanua ena laki qaravi kina vakavinaka na nomu lori. Warai na vo, Mike, baleta ni e vaka tu qo na draki ni Vakaraubuka, dau levu na veivakatorocaketaki yaco na noda veikorokoro, vakabibi ni cava tu e dua na macawa, e yaga meda dau railesuva na veika vinaka eda rawati, se da rawata vakabibi na noda cakacaka. Vakacava o ratou na wekadaru mai Gau? Io, o ratou na wekadatou mai Gau, dua na carrier. Au na vakabula tiko yani na loma ni koro vakaturaga mai na Waikama mai Gau. Nomudrau koro? Sa qai. Oi. O kedaru mai Lamiti. Oi, sa qo mai na Waikama. Qo na ka keirau veitukuna qo na yaga ni vakayagataki qele. Donu vinaka sara ga mai. Ke sa sega na cakacaka. Io. Tu qai na koro. Na ilavo e tu ga mai na koro. Right. Na kena cukiraki na qele, na kena teivaki. Qo na vakayagataki qele mai na Waikama sa vakavotukana. Io. Na tei yaqona. Yaqona. Raica, kevaka iko na raica tiko mai na social media, na kena sa out-taki sara ga nikua, io, e dua na nodratou carrier mai na koro na Waikama. Ei, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekaqu na turaga mataqali. Ei, sa carrier levu. Qo tamani carrier levu qo, au sega ni macala vei au vica na tani. Au raica toka na route ena ciciva tiko na carrier qo mai na yanuyanu o Gau. Io. Ena cici mai na koro na Waikama. Io. Koronivuli na Waikama Primary. Sa dina. Cici vaqo e Gau Secondary. Io. Ciciva tale na wavu ya mai Qarani, Qarani Jetty. Io. Qarani Government Station. Sa dina. Return. Sa dina, sa dina. Au mada ga qo, ko na vakavodo gone vuli qo. Io. A sa ilavo sara tu ga, sa lako tu ga mai na loma ni koro. Ia, vei keda na sema tiko mai, rogoca na carrier o koya na vinakata me na gole va na gunugunu ni benisini Pacific Energy. E gadrevi kina qo. Ko na vavanua, Mike, dua na ka dau tiko vei keda na vavanua. Dua na ka e sa leqa sara vei keda na noda bisinisi o keda ni iTaukei. Kemuni ni dau vodo na noqu motoka, dau sobu ga vakavinavinaka. Na kena dau vakavanuataki na bisinisi ni iTaukei. Donu vinaka. Au raica qo ni ratou sa vaka-carrier qo na wekaqu mai na Waikama mai Gau. Io, io. Au sa vaqo raica vei kemudou na noqu turaga mataqali mai Gau. Io. Me kakua ga ni bai vaka na carrier. Io. Ko a kau yani liu dua na gauna ya. O ratou vaka-carrier tale ga i liu? Io, o ratou a vaka-carrier i liu dua na koro ya mai Gau. Dua na turaga. Io. Tu tu ga i Suva cakacaka, qai vuli e dua na carrier, qai nanuma o koya me lai bisinisi carrier mada i Gau. Sa dina. Baleta ni sa levu ga na gauna e jini cavu, levu na veikoro ya me veiusa kina nona carrier. Ni sa tu na gaunisala? Io. Kele tu o koya mai Qarani sa, yakavi ni siga Vakarauwai. Sa qai ra qai mai Qarani ra mai volivoli, sa ra mera dui lesu na nodra koro. Io. Ra vakavodo na yakavi ni siga Vakarauwai, oso sara ga na kere qo. Oi. Sa kila koya. Lili, lili, lili. A kila koya e dua na tamani lavo vinaka, o na soqono qo ira na passenger sa ra vodo tu qo. Qai na ka qo, matai ni koro. Kele. Sobu ratou na koro ya. Sobu ya. Sa qai ni dua ga vei iratou ga na qase ga ko vodo tiko i muri vana keria. Qai sa rai na matai ni keria e liu vei draiva. A lai tavia sa na tabana. Isa, tavale. A totoka nomu keria. Io, io, io. Vinaka, takoba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. A totoka na keria qo, vinaka vakalevu. A ratou qai, o ratou na yawa ra ni somi ni vodovodo. Qai tale na keria qo, lai kele tale vana ikarua ni koro. Dau. Se me ka vata ga ya, bai sobu tale mai dua na turaga. Vo, tavale. A tutu a keria, sa qai dua keria totoka nomu keria. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu. Totolo, siviti ka keve. Vinaka vakalevu na neimami vodo mai, sa keimami balavu na gauna neimami vodo fiber, keimami qai vodo keria. Qo na keria number one. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Katolu ni koro. Io, io, sa io. Bai ratou lai sobu tale, ka vata ga ya. Sau tale ni keria na vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tavale, vinaka vakalevu, sa totoka nomu keria. Sa kila ko na qaiqai qo. Io. Lai yaco vana iotioti ni koro, na isau tiko ga ni keria na vinaka vakalevu. Sa qo na qase qo. Dau! Io. Sa valai voli vana keria qo vana vinaka vakalevu. Mai na matai ni koro, karua, katolu. Io, io. Se warai ga ni dua ni vodovodo. Io. Sa isau tiko ga ni vodovodo, vinaka vakalevu na keria. Sa totoka na keria, vinaka vakalevu. Qori ni sini bera na koso qia. Vinaka vakalevu sara tavale, mataka tale. A tere via raici ko na qase ko vosa tiko mai, ko tu vaqo ira, ko sa raica tu na ko. Dau! Io. A valai voli mai na keria qo vana vinaka vakalevu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka vakalevu sara, Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na gunu benisini nei, 400 muri mai 10 na koli. Mai, kei na, o se tiko kei na mataka lailai. Se tiko, iko tiko, o sa na. Au wara ni via kila nomu tiko kei na mataka lailai, se cava Mikaela. Vosa ga vakamalu. Iko vaka o cemuri mai 10 na koli, se cava. Se cemuri mai 10 na koli. Na gunu ni benisini vinaka, na Pacific Energy, we are who you are. Mike. Io. Na mataka ni Siga Tabu qo. O yau sa teri waraka rawa tiko mo sarava na quarter final. Io, na quarter final ni sotasota levu ni Rugby World Cup mai Varanise. Na imatai ni quarter final mai ka rau sota kina na timi ni Welesi, au na timi qo se vaka tiko. Io, baleta na imatai ni qito ya vata kei Viti, dodonu me wini o Viti. Io, dodonu me wini o Viti. Au vinakata tiko me dua na vanua qo me rau sota tale kina. Io, rau sota tiko i Argentina. Ena 3 na kaloko. O, qo e dua na sota qo. Caruvi, 3 na kaloko. Kei Argentina, so na tamata kaukaua qo. Io, dua tu na Wales vata kei Argentina, ena mataka lailai ni Siga Tabu. Vica na kaloko? 3 na kaloko na mataka lailai. 3 na kaloko na mataka lailai. Ei, na lose me vakamalua vakalailai. Donu vinaka sara ga. E, kila, qo keirau tukuna tiko qo vei iko na time ni qito. Io. Baleta na weekend qo mo na cakacakataki iko na gauna mo na gunu yaqona kina. Right. Kila me na gauna cava tu na tekivu lose kina. O Wales vata kei Argentina, io, mataka lailai ni Siga Tabu. Io. 3 na kaloko, 3 AM. Right. Na cava iko tukuna, era na turaga ni Argentina, era dau cava era? O, qo so na turaga kaukaua qo. E dua tukuna dua na sa curumi tu na Sara Sevens mai na koro. Se bera ni vata, yaloyalo kece na mai na koro, e. Keimami sa dau lai sara yaloyalo tiko, vei ratou na wekai keitou na vasu na, so na, ra tiko cake vaqo era vafamu tiko. Sa caka tu na sara qito, sa buto serevi, mawi matau, mawi matau, mawi matau score. Mawi matau, mawi matau score. A sini bera ni dau vei ratou na weka dua na vosa. Are, qo serevi tamata dua tale, re. Io, ena qito na mataka ni Siga Tabu qo. Mataka lailai ni Siga Tabu. Wales versus Argentina. Right. Ena 3 na kaloko na mataka lailai. Oti ya o cei ikarua ni quarter final? Oti ga ya, cegu lekaleka ga ya. 7 na kaloko ga na mataka ga ni Siga Tabu ya. Io. Matatimi ni All Blacks, New Zealand, rau na sota tiko vata kei na Top Rank ena noda vuravura. Qo rau sota tiko e dua na champion. Io, Ireland. Champion sa tara oti na bilo ni vuravura All Blacks vata kei Ireland ena 7 na kaloko. Io. 7 na kaloko ena mataka ni Siga Tabu. Gauna sara tu ga ni katalau na mataka lailai ni Siga Tabu ya. Vakadua, vakadua. Sa tarogi na sara qito ena ikarua ni quarter final. Right. All Blacks versus Ireland. Io, na qito ena ikatolu ni quarter final, o ratou na noda tou cauravou. Fiji Water Flying Fijians ena mataka ni siga Moniti. Mataka ni siga Moniti vata kei Igiladi ena 3 na kaloko ena mataka. 3 na kaloko na mataka lailai ni siga Moniti. Right. Na ikatolu ni quarter final ni Rugby World Cup. Io. Fiji Water Flying Fijians, right, versus England. Dau levu na qito ni Viti, ko levu na dau six seed chicken. Ia, na ikarua ni qito, Moniti tale tiko ga ya. Ena 7 na kaloko ena mataka. Dou tukuna ga o Pio tiko duadua na nona post, e? Io, io. Please watch the game, support Fiji, but come to work, e? Come to work. South Africa, na champion, defending champion ni Rugby World Cup, vata kei na, qo dua na sota vinaka qo. Baleta ni rau sota tiko vata kei na taukei ni rara. Varanise. Ia. Ena 7 na kaloko ena mataka ni siga Moniti. Ke ko na raica kece na timi sa ra tu qo va na quarter final. Io. Era timi kece mai na tier one nation. Right. E dua ga na timi maliwai ira tu from tier two. Io. Ena noda matatimi ni Viti. Ia. Ia, vei kemuni na veiwekani, kakua ni vakaweleweletaka. Io. O Igiladi, o koya na ka sa tukuna tu qo, na ka e cakava vei keitou o Viti mai Twickenham. Io. Keitou na via sauma va na quarter final qo me kuita vakavinaka o Viti. Ia, qo na ka tukuna o Igiladi. Ia na ka tukuna o Viti, o na vakavulici tale vakavinaka. O na vakavulici tale vakavinaka. Baleta keitou sa independent, sa oti na neitou ravi va na Ranadi. Ia, sa dua na ka na rarawa ni tacimu. Ia. Tukuna o koya, qai vakadewataka vei tua niu sa gole i Kadavu. Ia. Kevaka sa tiko na neirau beti, mo qai solia mai vei au, kevaka meu qai empaisataka vua. Au sa tukuna oti vei koya na vica na siga sa oti, au vaqo vei koya, taciqu. Io. Na bula dredre vakailavo sa tara tiko na noda matanitu ena gauna oqo. Io, io. O cei me tiko qo vei koya e dua na 2000? Io, io. Ia, au sa tatara qo vei noqu baosi, sa toka ga kina e dua na $2. Me sa na soli vei iko, tukuna qo, ei, a vuki moko vei au, ei, kena ibalebale kemuni e dua na turaga lasulasu. Au vaqo, raica. Rogoci au vinaka sara. Io, io. Something is better than nothing. Good. Something is better than nothing. Sa warai vei au na 2000, meu na solia, niu sa qaqa va na beti. Io, io. Au sa na solia ga qo vei iko e dua na $2. Io. Tukuna qo, tua. Io. Au sa qai raica qo, kemuni e dua na turaga lasulasu. A qai sala mai loma ya. A tukuna o koya, Mika, qo mataqali qo ni tou veiqiri tiko. Kevaka drau sa mani dredre ga mo cegu kei tua na yakavi qo, qai vakadewataka ga vua, o taci sa tiko qo i Kadavu. Na noqu naba ni M-PAiSA qo. Au sa vaqo. Ia, o na qai vakadewataka vei tua na kena isau, mo qai sarava ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa tatau vua ni se bera ni qai vaqo, raica. Ni kevaka e dua na gone vei iratou mai Kadavu sa biuta mai e dua na drau ni kau maduva na nomu bag, ko ni o tawana. Io. Ni o na lesu mai kina na nomu bag, au na mai check-taka. Io, kevaka tawana mai. Kevaka o na tawana mai, au na kauti iko va na ovisa. Ia, vakanuinui vinaka Tani James ena vuku ni qaravi tavi, sa na cava tale tu ga nikua na imatai ni siga ni Fiji Bitter na Malata Sevens. Vei kemuni na veitimi eso, sa vagolea tu na vakanuinui vinaka ena kena vakacavari tiko na sotasota qo. Va na kaloko ni mataka. Dodonu me sa cava kina na qito. Kevaka warai, o tacimu, o rai ni macala. Na waqa tale i Kadavu na macawa mai qo, macawa ni muri. Koya mataka lailai sa message mai vei au, i tua, io. E dau caka vakacava na MC-taka na Sevens, na ka taucoko na kama, au sa vakavulici koya kece na noa. Ni se bera ni lako. A, dina, a, dina, io. Nanuma vakavinaka sara tiko na cicivaki ni Sevens qori. Io. O iko sara ga, na nomu kaciva mai na timi vakatotolo loma ni rara, oti na qito out, dua tale na timi. Baleta e sega tiko na cina mai na rara na mai na Malata. Tukuna o koya me na nakita me bogi, me qai vakaoti sara na qito na Siga Tabu. Oi, au sa tukuna vei koya, na qito, io, ena siga Vakarauwai, e vinakati me qai va na kaloko ena yakavi, me sa oti na fainala, soli na icocovi, right, me sa oti kece na ka taucoko, baleta na waqa, io, ena yakavi ya mo na vodo tale mai kina. Io. Kevaka na qai calata o tacimu na waqa, au sa sega ni macala nomudou na lailai. Isa, au sa vaqo, o koya tarogi au tiko. I Vunisea vata kei Bulia. Bulia. E voleka, au vaqo, taci, tamani maile qori. Maile. Kevaka o sauma dua na fiberglass, veve rauta toka ni 500 na dola. O na qai yaco i Bulia. Sa rauta me tukuna o koya, tukuna vei tua, na nomuni M-PAiSA qo. Au na vakabula tu yani ena yanuyanu o Kadavu, vakabibi na loma ni bai ni koronivuli mai na Malata, vakabibi na tu ena kena vakayacori tiko na sotasota levu ni Fiji Bitter na Malata Sevens. Right. Kei na kena ikarua ka iotioti ni siga ena siga ni mataka. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are who you are. Au raica tiko Mika, ni bula vinaka tale na sema tiko mai na. Wawa Mike. Vinaka vakalevu sara vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Iko yaga me tawa na benisini. Pacific Energy, we are who you are. Au vakaraica tiko, wara au taciqu. Au raica tiko va na social media na levu ni tukutuku sa tukuni me baleta na veika sa mai vakaraitaka o marama ni lewa. Io. Seini Pomau. Right. Vei rau na turaga e rua. Donu na Prime Minister e liu, Voreqe Bainimarama, vata kei na Police Commissioner e liu, o Sitiveni Qiliho. Right. Ia, sa mai vakatauca na nona vakatulewa o marama ni lewa. Donu vinaka. Ni sega ni dua na cala e rau beitaki kina na turaga e dua, na turaga e rua. Kena ibalebale, o rau sa free men. Ena gauna qo. Io, io, Freeman. Io, levu tale era qai tukuna qo, levu ra tukuna qo. Io. E sa koya na vanua sa yaco kina na mataveilewai. Na icavacava se na imudumudu ni lewa sa tau. Sa raica o marama ni lewa, Seini Pomau, ni sega ni dua na cala me rau beitaki kina na turaga e rua, full stop. Cava i kea? Ko tale ni qai vavola levu na ka vaqo, vaqo, na ka kece era sa kila tu ira na dau ni lawa kei na dau ni fika, kedaru daru cakava ga na nodaru itavi, me vaka ga keirau cakava tiko, se vacava tu. Io. Da veidredrevaki ga vakalevu, kakua ni o kauwai. Au suri tiko tiko, a ka vaqo daru kava barrel. Ivi kava barrel vei? Sega, eu vakarau lai kana qo. E bure rua, so ka stili. Wow, mo qai qai na. Eu na oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo, na qai tiko vua na dua na dina e caka mai Fiji Museum. Sa dina, tutua. Kena tokoni tiko ga e dua na dau lagasere. Right. Ena noda vanua. Sega ni vinaka tu na ituvaki ni yagona. Okay. Ia e tiko vua na taledi ni dau lagasere. E mosi dia. Oh, nice. Ia na veitokoni tiko ga nei FIPRA. Sa dina. Vakavinavinaka, au sa qai curu tu ga mai na siga levu nikua meu mai cakacaka, sa soli mai vei au e dua na tikiti. Sa dina. Soli ga mai vaqo, ka ni cava qo? Qai lai vakayakavi, ni o suka na cakacaka ena yakavi edai, lai vakayakavi ena Fiji Museum. Sa dina, sa dina. Qo sa look forward sara tu ga, baleta au tabu tu na gunu yaqona qo. Oi, yes. Io. O, nanuma me daru gade sobu tu na koro, daru na kava barrel nikua. Io, ni sa na qai na dina qori, sa vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokoni vei turaga naita, ena taledi ni lagasere, kena veivakamarautaki ena noda vanua. Au raici iko tiko, baci dua na ka tiko lomamu. Sa cava tiko lomaqu? Iko dau rerevaki na vakarau buka vaqo. Sa, sa. Au na plan qo, na qai sa na suku ga qo na 7 na kaloko na yakavi nikua. Io. Lai dua na vakayakavi ya ena Fiji Museum, lai tokoni turaga naita ga. A gole sara ga i vale, lai vakacegu, baleta ni mataka au na tiko yani na nodaru taoni lailai qori mai Nausori. Oh, okay. Ena kena laki tokoni, datou qai sota mai Nausori. Right. Au na tiko sara ga va na service station ni Pacific Energy. Oh, okay. Mai Nausori. 3 cents fuel discount. Dua na promotion ratou na qarava tiko i kea. Right. Datou na qai lai veitalanoa kina vei kemuni na draiva ni lori. Datou qai sota yani ena taoni lailai qori mai Nausori. Io. Ena promotion ni Pacific Energy Service Station, au na tiko mai kina ena siga ni mataka. Mai na 10 na kaloko na mataka lailai. Io. Me yacova na 1 na kaloko na siga levu. Kua ni drau dau kocokoco, ni baci drau oti drau tara na waiwai, drau via gunuva, testa ka. Oi, me baci coka. Vanuinui vinaka, vanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua na veivanua duidui eso. Donu. Vei kemuni na marama tina, sa tevu tiko qori na ibe ni kana. Right. Me vakayagataki na ivakayakavi vinaka mai vale. Sa raica vinaka tu o ta ni sa katakata vinaka tu na kena vakayakavi. Me dabe. Me dabe. Me vakayakavi vata iratou na veitinani. Io, vica. Qai digitaka tale o koya me qai tale lai gunu yaqona. Right. Ko nona sa qai a lai gunu yaqona. Io. Sa lesu mai o koya na bogi levu, sa moce o na. Io. Qai lai vakayadrati tinadratou tale tiko na gone o koya. Io. Oi, yadra mada, yadra mada. Io, io, io. Vakatakatara mada na kemu. Io, io. Lai vakatakatara o tinadratou na gone ni kana mo tiko, e? Io. Io. Sa o qai ga ni vale sa batabata tu na kemu. Kania batabata. Kania batabata mo sere ketena. Baleta ni o iko digitaka me batabata na kemu qai kania. Ni sa vakarautaka vinaka o na sa katakata, dabe sara o kana. Io, dodonu tale ga i mai kemuni na marama me ra dau vakaokotaka na kakana, vakaoko. Sa vakatakata vinaka o tinadratou na kena, sa taqea mai va na bowl, sa cuva toka o kana, sa qai tale o tinadratou na gone. Ina rumu sa lai davo moce. Moce a se bai qai tale na kuli vakayadrati tinadratou tale na gone. Ai, de kakana tukuna me masi. A vakatale mai qo tinadratou na gone. Gone. Io. A cava tale o vinakata, cava tale o se vakayadrati. Na kakana tukuna teveli. Ke, kakana sa tukuna teveli, tukuna ko, toso yani. Au talanoa tale mada, au tukuna tiko ga qo na italanoa ni keria mai Gau. Io, io. Au nanuma sara na gauna se qai taravou kina na wavu mai Qarani. Na wavu qo mai Qarani sa ra tukuna sara ga mai Gau. Io. Ni sa qai dua na wavu levu qai wavu balavu. Sa dina. Dola sara na wavu mai Qarani. Oti ya dua ga na turaga ga mai Gau. Io. Qai gade mai Suva. Oi. Oti ga na dola ni wavu ya. Qai mai sota vata kei iratou na nona tauvu mai Vanua Levu, ra qai gunu yaqona, ra gunu yaqona tiko ra Caubati. Sa qai vaka sara mai qo dua na turaga ni Vanua Levu. Ai, tau. Keitou rogoca ni sa dola dua na wavu vou mai Gau. Io, kena italanoa qori. Sa qai talanoa ko na turaga ni Gau qo. Tukuna o koya na wavu qo mai Gau qo e dua na wavu balavu, qai wavu raba. Sa dina, sa dina, sa dina. Sa tutu na wavu mai Gau, sa qai o kokoya qo. Sa qai dua qo. Sa tamani wavu balavu sara ga. Sa balavu ca sara. Qai raba. Qai raba. Lako, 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 lako tiko ga na tukuna tiko o koya ni wavu balavu qai raba. Taki sara na yaqona. Oti ya sa lai loma tale ni talanoa. Sa qai taro tale ko na turaga ni Vanua Levu. Kila ga ni o ratou na wekadatou mai Gau na lailai na jina. Sega ni bera sara ko na turaga ni Vanua Levu. I tau. Ni vakarautaki vakamita. Io. E vica na mita na balavu ni wavu mai Qarani qori mai Gau? Tukuna o koya, i tau. Au sega ni sauma rawa sara ga na nomu taro, baleta au sega ni kila e vica na mita na balavu ni wavu mai Qarani qo mai Gau. Io. Na kena vakatautauvata na veiveivaka qo, ke dua na bogi vula. Io. Me cila vinaka tu na vula vata kei kei na kalokalo. Io. E rua na veitau. Io, io. Rau taubale na dela ni wavu qori mai Qarani. Rau taubale. Io. Rau lai yaco na kena muana. Io. Rau lai lesu tale mai, rau sa rogo mai dua na gone. Na kena balavu. Na kena balavu na wavu mai Qarani. Au na sega ni rawa ni tukuna vei iko vakamita. Baleta kevaka au na tukuna vei iko, dua na fika qo, au na rawa ni na lasutaki iko. Kena ivakatautauvata ga qo. Io, io. Na ka levu vata kei na balavu ni wavu qo mai Qarani mai Gau. Io, io. Kei na dua na bogi vula cila vinaka tu na kalokalo. Io. Me rau taubale kina e rua na veitau. Io. Ni rau lai lesu mai rua na veitau qo, rau sa rogo mai dua na gone. E ciwa na vula. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Vinaka vakalevu sara, au kila, nuitaka ni o ni marau na dredre. Io. E release-taka so na stress, kila, na pressure ni cakacaka. Right. So beka na osooso i vale. E osooso tu kina noda vakasama, ni da dau dredre. Io. E release-taka. Vakadua, e vakaotia. Pressure kece. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. O yau Mike Qalobula. Da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vei rau na sponsors e rua. Baker's Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy. We are who you are. Nomuni itokani Mike Radua. Mike Qalobula. Ni sa moce. Ni moce.